The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 tangkhawng ni 22 zanlei kan rak chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu. Caan saupi phihkharmi Kale Falam motor lampi cu January ni 22 ni thawk in on ṭhan a si cang. India ram ah a zaammi sac ralkap 276 cu Myanmar ah kuat ṭhan an si. Kachin ram Mangwunci sakhan kahdohnak ah KIA nih sac ralkap 200 hrawng an tlaih hna. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Chinram lei kainak Kale Falam motor lampi cu thla hnih leng phihkhar a si hnuah January ni 22 ni thawk in on ṭhan a si cang lai tiah CDF CDMCG nih nizan January ni 21 ah an thanh. Ral ruangah thla hnih leng phihkhar a si cangmi Kale Falam kalnak motor lampi cu CNA hruainak in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih Taingen khua sac ralkap sakhan an lak hnuah hmunram thenhfelnak ngeih a si i Kale Falam motor lampi kong he pehtlai in ṭuanvo ngei simi CDF CDMC cun lampi on ṭhan a si lainak kong nizan January 21 ah an thanh. Kale Falam motor lampi thla hnih leng phihkhar a si chungah lungsau tein a kan hngak i nawl a zultu mipi nan cung le motor ngei le motor khaltu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah CDF CDMC Zin nih an lunglawmhnak an langhter chih. January ni 22 ni thawk in khualtlawn khawh a si cang lai nain Mengkua Kale Sianghleiruun pawng hrawng ah sac ralkap check gate a um caah khualtlawngmi vialte nih mah le phone cio ah doh pehtlaimi thil zeihmanh chia lo dingin mizapi sinah ralrin peknak tuah a si. Chinram Palewa peng Sami khuapi hrambunh Byuha sakhan in a zammi sac ralkap 200 hrawng le Chin ralkap cu Matupi peng Lungpang khua le Sangtak khua karah fak ngai in kahdohnak a chuak i sac ralkap hleinganak tlawm lo an thih pinah tam ngai hliamhma an pu tiah theih a si. Sami khuapi number 2 sac ralkap sakhan cu Yakhain ralkap AA le ṭangṭi phu nih a luancia January ni 14 ah an rak lak i sakhan chuahtak in a zammi sac ralkap 200 hrawng cu Matupi lei an kal lio ah Chin ralkap CNA, CDF Paletwa le CDF Matupi nih Paletwa peng Bunglai khua ah khua pawngah an kah hna. Cun January ni 20 ah Dilongkung khua le Matupi peng Lungpang khua naih tiva pakhat ah Chin ralkap nih an kah ṭhan hna i minung panga an thi. Cu pinah nizan January ni 21 zinglei suimilam 8 ah Matupi peng Lungpang khua le Sangtak khua karah kaphnih kar kahdohnak fak ngai in a chuak ṭhan i sac ralkap pahranak tlawm lo an thi i tam ngai hliam an pu tiah theih a si. Lungpang le Sangtak khua kar kahdohnak a fah ruangah Lungpang, Santat, Palaru, Belkhong le Vapung khua tualchungmi a tam u cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Chinram khuapi Hakha um Myanmar Economic Bank hngaktu palek pawl nih tualchungmi cu kalape an pek hna tiah theih a si. Nihin January ni 22 zinglei ah Myanmar Economic Bank ah pension thlahlawh a chuahtu le tangka a chuahtu hna cu bank hngak sac kuttang palek pawl nih kalape thukkhat cio an pek hna. Zeiruangah dah kalape an phawt hna ti tu cu hngalh a si lo tiah tualchungmi pakhat nih The Chin Post ah a chim. Voidang bank an kal caan ah atu bantukin thil pek le thil phawt hi a um bal lo tiah tualchungmi nih cun an chim i hi bantuk thil an tuahmi hi mizapi nih kan rem hna sehlaw kan thil tuahmi kan cohlang hna seh ti an duh caah a si kho tiah tualchungmi nih cun an chim. Myanmar Economic Bank ah hin voihnih tangka chuah ah a tam bik chiat singa lawng chuah khawh a si lai i cu hmanh cu zarhkhat ah voikhat lawng chuah khawh a si tiah theih a si. January ni 17 ah Chinram Paletwa peng in India ram ah a sammi sac ralkap 276 cu Myanmar lei ah kuat ṭhan an si tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu Yakhan ramkulh chung kahdohnak hmun ah sac nih An kuat ṭhan hna tiah AA lei nih an langhter. Palewa peng sakhan kahdohnak ah India ram ah a sammi sac ralkap 400 leng chungah a tam deuh cu Yakhan ramkulh ralram ah an kal ṭhan tiin AA nih January ni 21 ah an thanh. Palewa peng kahdohnak ah sac ralkap officer 36 le ralkap 240 hrawng cu January ni 17 ah India ram Mizoram ramkulh Lawngtlai peng ah an rak zaam chap i sac ralkap pawl hi Yakhan ramkulh Sitre khuapi ah an kir lai tiah ṭuanvo ngeitu nih All India Radio News ah an chim. A luancia December ni 29 ah India le Myanmar ramri Palewa peng .377 sakhan cu AA nih an rak lak i sac ralkap 51 India ram ah an rak saam. January ni hnih ah sac ralkap 51 le January ni 9 ah sac ralkap 104 cu Aizawl khuapi Lengpui vanlawng bual in Myanmar ram ah rak kuat ṭhan an si cang. A luancia thlathum chungah Sagaing ramṭhen, Chinram le Yakhan ramkulh ah sac ralkap in dohthlennak hriamtlai phu kar kahdohnak ah India ram ah a zaammi sac ralkap 600 leng an phan. Lai Autonomous District Council LADC hruaitu lu bik Chief Executive Member CEM Pu Vizir Sang cu ziknawh eihmuarnak kongkau ah Special Judge nih dantatnak a pek. Pu Vizir Sang eihmuarnak he aa pehtlaimi midang 36 zong dantatnak a pek hna. A liamcia 2013 lio ah Pu Vizir Sang hi LADC cozah ah Executive Member in Charge Education Middle School lutlai a rak si i cu lio caan i Lawngtlai DEO District Education Officer Pu Laldun Cinzah, Thingkah Middle School Headmaster Pu NC Muan Kim le Pu C Lal Cawi Lian hna he document deu in cozah siangcachim rian zeimawzat an rak lak pinah middle school siangcachimtu thla hnih hlawh cu an rak ei hmuar tiah court kherhlainak nih sual a phawt hna. LADC cozah CEM a si liomi Pu Vizir Sang hi phaisa rupees 20,000 le thonghra ei hmuar ruangah IPC section 120B Section 420 le Section 13 subsection 1 subsection D subsection 13 subsection 2 of Prevention of Corruption Act 1988 in kum li thongthlak ding a si i phaisa rupees 40,000 a liam chih lai. Phaisa liam ding a ngeih lo ahcun kum hnih thongthlak chap a si lai. Cu bantuk ṭhiam in Pu Lal Dun Cinzah le Pu Si Lal Cawi Lian hna cu kum li thongthlak pinah Rupees 40,000 liam veve dingin dantat an si. Hi eihmuarnak ah a hramthawktu bik ah ruahmi Pu NC Muan Kim cu kum nga thongthlak pinah rupees 60,000 liam dingin dantat a si. Siangcachimtu le rianṭuantu dang Work Education teacher minung 30 zong eihmuarnak ah an i tel ve tiin fenhnak hmuh a si ruangah hrem an si ve i Phaisa rupees 60,000 cio liam dingin dantat an si. Phaisa hi an pek khawh lo ahcun kum thum cio thongthlak an si lai. KNLA sinah sac ralkap pathum cu hriamnam le zenkuan he an lut tiah KNU nih nihin January 22 ah an thanh. KNLA sinah a lutmi sac ralkap pathum cu Number 410 Battalion chung ummi an si i Wintapan sakhan in pahnih, Leke sakhan in ralkap pakhat an si tiah theih a si. Khamaya 410 Leke sakhan Biling peng Sakakha 8 headquarter in SAC ralkap Chitre kum 32, Khamaya 410 Wintapan Sakhan Sakakha 8 headquarter in Sunaing Win kum 35 le Saw Myo Hlaing kum 33 an si tiah theih a si. SAC ralkap pathum cu lawmman tangka kan pek hna i Ṭha tein kan zohkhenh hna. Sac ralkap lila doh an duh ahcun kan onh hna lai i chungkhar caah rianṭuan an duh ahcun a herhmi rian dangdang kan kawlpiak hna lai tiah an langhter. Karen ramkulh Kawkareh khuapi number 5 Vietnam lam ah January ni 21 zanlei suimilam 3 le cheu hrawng ah meikanghnak a chuak i inn 50 hrawng a ciam tiah Tualchung mi hna nih cun an chim. Meikang a chuahnak Kawkareh khuapi number 5 Yatana lam ummi hna cu ral an hrial dih caah minung an um lo i meithat motor zong nih mei an phalh lo. Inn a kangh ning hi fiang in hngalh a si lo nain an khanghmi a si lai tiah an zumh kong ralhrialmi nih an chim. Kawkareh khuapi ah hin kahdohnak a rak chuah lioah sac ralkap nih helicopter in kahdohnak an tuah lengah hriamngan zong in kahdohnak voi tam ngai an rak tuah ruangah tualchung mi hna cu Kawkareh khuapi ah um ngam ti loin an rak zaam dih cang hna. Siang ramkulh chaklei Mungmit peng chung um sac ralkap hna chungkhar an nupi le an fale cu helicopter nih a ṭhial dih hna i ralbawi le ralkap sawhsawh lawng an tang cang tiah sac ralkap chung a ummi nih Khat Media ah an chim. KIA hruainak in Mungmit khuapi cu hriamtlai phu nih an kahdoh cuahmah caah sac nih ralkap chungkhar vialte cu an ṭhial dih hna i ral atu ding ralkap pawl lawng an tang cang tiah theih a si. Mungmit peng chungah 71 le 55 battalion ralkap pawl thazaang an chap hna i khahlai ah 276 uktu ralbawi Su Win U nih vanlawng zong timhcia tein a chiah tiah an chim. Mungmit khuapi cu vanlawng pathum nih an hel i venhimnak an tuah pinah ralkap thazaang zong an chap. Adjutant General Lieutenant General Su Win U nih a ṭhithruai hna i anih hi kum sarih chung battalion commander a rak ṭuan cangmi a si tiah sac ralkap chung a ummi hna nih an chim. Mungmit khuapi cu KIA le PDF nih January ni 18 thawk in kah hram an rak thawk i Khamai 348, Khalai 276 le 223 battalion sac ralkap nih an kham hna tiah theih a si. A liamcia kum 2023 chungah sac ralkap nih Myanmar ram hmunkip ah inn thong 30 leng an khangh tiah Data for Myanmar nih an langhter. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnuah sac ralkap nih inn an khanghmi le an hrawhmi kongah kherhhlainak a tuahtu phu Data for Myanmar nih January ni 20 ni ah sac ralkap nih Myanmar ram hmunkip ah inn thong 30 leng an khangh cang tiah an thanh. A liamcia kum 2021 February ni khat in 2023 December ni 31 tiang kum thum chungah sac ralkap nih Myanmar ram chung hmunkip ah inn thong 77,737 an khangh i cu chungah inn thong 30,274 cu kum 2023 chungah an khanghmi a si. Meikanghnak in a rawkmi inn pawl cu sac ralkap le an kuttang Pyusawṭhi phu kut in a rawkmi an si tiah Data for Myanmar nih an langhter. Kum 2023 chungah meikanghnak in a rawkmi inn thong 30 leng chungah inn thong 22,554 cu Sagaing ramṭhen chung um inn an si tiah Data for Myanmar nih cun an langhter chih. Sian ramkulh chaklei Mabing khuapi sac ralkap sakhan le palek sakhan cu KIA nih an kah i an lak hnuah Mabing khuapi cu a ningpi in KIA ralkap nih an uk khawh cang tiah KIA thawnglaknak hrampi nih an chim. January ni 20 zinglei suimilam 5 hrawng in KIA ralkap nih Mabing khuapi chung sac ralkap sakhan cheukhat le palek sakhan cu kah hram an thawk i sac ralkap nih vanlawng in bomb 30 nak tlawm lo he kahdohnak an tuah nain KIA nih sakhan cu an lak khawh ṭhiam. Nizan January ni 21 ah sac ralkap sakhan an lak ṭhan hnu ah Mabing khuapi palek sakhan um sac ralkap nih an hriamnam an chiah i KIA nih Mabing khuapi cu a ningpi in an uk cang tiah tualchung mi nih an chim. KIA thawnglaknak hrampi pakhat nih cun kahdohnak ah sac ralkap thimi le hliampu zong an tam i hmunram thenhfelnak an tuah lioah sac ralkap ruak tam ngai hmuh a si tiah an langhter. Mabing khuapi kahdohnak ah sac ralkap nih vanlawng in bomb he kahdohnak an tuah ruangah tualchung mi chungin thi le hliampu an um ve tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Kachin ramkulh Siman peng Mangyunci sakhan kahdohnak ah sac KIA nih sac ralkap 200 ringlo an tlaih hna i tlaih a tongmi sac ralkap cu UN upadi ningin kan tawlrel hna lai tiah KIA nih an chim. January ni 21 zinglei ah KIA hruainak in KIA le ṭangṭi phu hna nih Mawanci sakhan cu an kah i sac ralkap sakhan cu Sac ralkap cheukhat cu a zammi an um bantukin sakhan chungah hriamnam a chiami zong an um ve. A zammi hna zong ramri tiang an va dawi hna i hriamnam a chia ṭhanmi an um. An tlaihmi hna cu hriamnam chia duh lomi, kahdohnak a chuah hnu in tlaihmi an si caah upadi ningin dantatnak kan pek hna lai tiah an thanh. Sac ralkap hna hi hmunkhat ah kan tlaihmi hna si loin an zamnak le sakhan chungah kan tlaihmi hna an si. Ralram ah tlaihmi an si caah upadi ningin dantat an si lai tiah KIA lei nih an chim. Sac ralkap a zammi le tlaih a tongmi hna sinin KIA nih hriamngan, hriamhme le zenkuan telin hriamnam zun 200 leng an lak tiah theih a si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio ning in kan in sawm hna.